Сбербаан Бороҕоннооҕу салаатын саҥа офиһын арыйыы үөрүүлээх түгэнигэр олохтоох дьон сиэринэн аал уотуттан арыылаах алаадьынан айах тутан күндүлээтилэр. Саҥа дьиэ үйэлээх, үлэ-хамнас таһаарыылаах буоларыгар алгыстаах тылынан арчылаатылар. Бу үөрүүлээх күҥҥэ Сбербаан үрдүкү салалтата, улуус, нэһилиэк дьаһалталара бииргэ үлэлэһэр тэрилтэлэр мустан коллектив үөрүүтүн үллэстэн баҕа санаа маанытын анаатылар. Улуус киинин Бороҕон сэлиэнньэтин Ленин аатынан киин уулуссатыгар арыллыбыт Сбербаан саҥа офиһыгар аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттиир кыахтаах итиэннэ Сбербаан өҥөтүнэн туһанар нэһилиэнньэ кыһалҕаны көрсүбэтин туһугар бары условия тэрилиннэ. Сбербаан аттыгар Россия почтата, элбэх функцияны оҥорор киин, социальнай көмүскэл управлениета, поликлиникалар, онтон да атын дьон тоҕуоруһар сирдэрэ үгүстэр. Для удобства клиентов, которые пользовались услугами по прежнему адресу, мы определили э, место для нового офиса, который э, будет являться более комфортным с точки зрения месторасположения и находится в шаговой доступности. Сбербаан 11 эйэҕэс үлэһиттэрэ баһангаска өҥөнү барытын толорор кыахтаах аныгы технологиянан үлэлииллэр. Нэһилиэнньэ тыыннаах уочаракка ыксыбатын курдук, электроннай уочараттааһын араас өҥөнү оҥорорго түөрт операционнай түннүк оҥоһуллубут, итини сэргэ үс атыы-эргиэн менеджерэ үлэлииллэр. Биһи оҥорор өҥөлөрбүт диэн биһи холобура нэһилиэнньэҕэ туох кредит биэрэбит, карта аһабыт уонна уһун срокка үрдүк бырыһыаҥҥа хаччы уурдарыахха сөп биһиэхэ. Уонна күннээҕи дьон туттар туох өҥөлөрө диэн холобура ханна эрэ төлөбүрдэри дьон наличный хаччынан устуохтарын, тэрилтэлэр счет аһыахтарын сөп, предпринимателлэр счет аһыахтарын сөп. Наличный хаччынан чегы тэрилтэлэргэ биэрэбит. Итинник оҥоһуллар өҥө бары көрүҥэ биһиэхэ баар. Онон банковскай өҥөлөрүнэн биһи клиеннарбыт толору туһаныахтара. Ону биһи качестволаахтык обслуживайдыахпыт диэн эрэнэбит. Үп-харчы эргиэр киинэ субуота өрөбүл күнтэн ураты тохтобула суох сарсыарда тоҕустан биэскэ диэри үлэлиир. Өссө биир саҥа киирии, нэһилиэнньэ туруорсар туруорсуута түүннэри-күнүстэри өрөбүлэ суох үлэлиир анал хос оҥоһуллан түөрт банкомат туруорулунна. Онон клиеннэр кыһалҕалаах боппуруостарын бэйэлэрэ түргэнник толорор кыахтара үрдээтэ. Саҥа күҥҥэ анаан Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Уус Алдан.